Hadirin hadirat yang kami muliakan, sampailah pada acara kelima Kuliah Wahidiyah yang akan disampaikan oleh beliau Ustadz Habibul Mustafa Muti selaku pengasuh Pondok At-Tahzib Margo Mulyo Balen Bojonegoro. Kepada beliau disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wal ahad al-wahidus samad yahdi lirrasyad. Ya Rabbana ya dal ula ya dal nawal ya dal jalali wal jamali wal kamal. Anta ra'ufun wa rahimun wa ghafur. Ana zalumun wa jahulun wa kafur. Laisa lana illa azimu Afrika ya Allah. Wa ma lana illa azimu fadlika ya Allah. Faghfir lana ya Rabbana. Faghfir lana waftah lana waraddina. Ya ayyuhas syafi'u ya musyaffa'u kullu syafi'in huwa minka yashfa'u. Ya ayyuhal ghawsu salamullah alaika rabbini bi'idnillah. Wangdur ilayya sayyidi binadrah musilatil hadratil aliyah. Allahumma ya aliyu ya azim salli ala sayyidina Muhammadin bil qadril azim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wahdina wa binas siratal mustaqim. Amma ba'du. Hadratul afadil sadatil ulama wal masyayikh wal asatid al-aizza wa fi muqaddimatihim ingkang sangat kaula mulyakaken dumateng guru kula Romo Kyai Haji Abdul Alim, dumateng Bapak Yai Sutekno, Bapak Yai Sa'dun Wahid, lan para sesepuh-sesepuh sanesipun ingkang kula hormati. Dumateng Dewan Pimpinan Penyiar Salat Wahidiyah pusat cabang dan wilayah sampai pada imam-imam jamaah yang saya hormati, utamanya sahabat saya Al-Karim Ibnil Karim Gus Anas Ma'arif niki sahabat kula nggih, dulur kula. Bapak Mas Anas niki Pak Yai Khairul Anam itu teman akrab bapak saya. Saat niki Mas Anas niki dulur kula. Bedane kono wis nek wilayah kula tasih teng ngisor. Dumateng Bapak Kiai Haji Mujiono dan segenap jajaran penyiar Salat Wahidiyah cabang Tuban yang sangat kami muliakan. Dumateng Bapak Wakil Rektor Pak Nur Juhar yang sangat kami hormati, dan segenap hadirin wal hadirat minal mujahidin wal mujahidat rahimakumullah. Al-iktifa wal iktisor, mengingat waktu sudah larut malam niki wis jam 12 Pak. Nek suwe-suwe niku ganggu tonggo nggih. Dadi penggawean apik ngaji ngeten niki sida dadi ora patek apik perkara ganggu tonggo. Dadi apike iki kalong apa meneh wau pun kuwatah sing matur, dadi kaya kontes pidato gitu gitu. Dadi kula kantun nambahi sithik-sithik ngoten mawon. Wis do mantep kabeh to nggih. Mpun to? Wis do mantep kabeh to. Lah rektor wis ngamalno kok sampean urung iki. Lho kan ngoten intine. Intinya itu to nggih. Dadi al-iktifa wal iktisar, tahmid tasyakur dhateng ngersanipun Allah. Yang lupa saya sebut dumateng Pak Lurah, Pak Wo, lan segenap jajaran pemerintahan yang berkenan hadir. Saya sependapat kali Pak Imam itu
nek ulem-ulem acara dalu niki niku jarene vaksinasi batin gitu. Oh no, monggo sami rawuh vaksinasi batin oleh basa Ponti. Tapi saya nggih vaksinasi batin. Mungkin nek teko omah ditakoni bojone sampean konti Pak vaksinasi batin. Nanti wong Pak Yai Sodik, Ibu Nyai Sodik, sak keluarga yang kami hormati, sahibul bait. Urayan tahmid tasyakur datang Allah, salawat salam datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam ikraman wa ta'dhiman wa mahabbatan, kula makmum dumateng Mbak Yu kula pemandu acara yang kami taati. Poin pertama yang ingin saya sampaikan di kesempatan yang baik ini adalah wahidiyah ini adalah fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Fadl itu apa? Fadl niku pemberiane Gusti Allah sing gak kena dijaluk karo menungso. Berbeda dengan nikmat. Kalau nikmat itu bisa diminta. Tapi kalau fadl itu adalah pemberiane Allah taala sing ora kena dijaluk karo menungso sapa wae, terserah Gusti Allah sapa sing ape dikei. Iki langsung serius nggih. Oh, wis ora sama tenteng Pak, santai mawon. Vaksin. Saya ulang, fadl itu adalah pemberiane Gusti Allah datang hambane sing pemberian itu murni hak prerogatif Gusti Allah, sama sekali tidak bisa diminta oleh hambanya. Apa jenenge Pak? Fadl. Soalnya ingat sialan Allah ini sesuai pinter. Makanya Mbah Yai Mu'alif itu mengajarkan kita alhamdulillahilladzi atana bil wahidiyati bi fadli rabbina. Bahwa wahidiyah ini diproklamirkan oleh mu'alifnya, oleh mu'alif sholawat wahidiyah itu sebagai fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Artine napa? Mbah Yai Majid dhewe sing gawe sing nyusun wahidiyah iku lho gak ngakoni nek wahidiyah iku karyaku, gawenanku mboten. Tapi disebut oleh beliau bil wahidiyati bi fadli rabbina. Mbah Yai Mu'alif itu sebatas perantara dari Allah, perantara dari Rasulullah untuk menyampaikan wahidiyah ini kepada kita. Paham ora mboten? Paham nggih? Mulane syukur, Pak. Sing syukur oleh fadl niki. Dingendikaken oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Al-Hikam, malam ya'rif qadrun ni'am bi wujdaniha arafaha min wujudi fuqdaniha. Tak baleni, malam ya'rif qadrun ni'ami bi wujdaniha arafaha min wujudi fuqdaniha. Sampeyan tik dikai nikmat, iki lagi nikmat Pak, belum fadl. Sampeyan dikai nikmat oleh Allah kok gak ndang gage-gage mbok syukuri, gak ndang gage-gage mbok sarfun ni'am fima yardha bihil mun'im. Nikmat yang diberikan Allah kepada kita ini orang yang cepet-cepet kita ini mencari jalan syukur untuk golek ridane Gusti Allah. Maka kata Ibnu Athaillah, arrafaha min wujudi fuqdaniha. Kamu akan diberitahu caranya syukur oleh Allah Ta'ala di saat sampean nanti sudah kehilangan nikmat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini kita jawab wae ben paham. Nggih Pak nggih. Wong padha wong balen be wong kayunan padha jawab. Sehat niku nikmat mboten Pak? Nikmat. Jenengan
ngunjuk kopi, ngerasa seger, nikmat mboten Pak? Nikmat. Ibu-ibu sing kudune yahen iki sare jenengan hari ini, malam ini, detik ini diberi kesempatan untuk ngaji, untuk ikut mujahadah, itu nikmat apa bukan? Nikmat. Lah nikmat sing semono mbanen niku wau yang disebut oleh Allah wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Ketika kamu mencoba untuk menghitung nikmatnya Allah, maka jangan pernah kamu mampu, tidak akan pernah engkau mampu untuk menghitung nikmatnya Allah. Itu baru nikmat Pak. Belum fadol. Jenengan dikai nikmat sehat, orang dan cepet-cepet mbok syukuri kesehatan itu kamu maksimalkan untuk mendekatkan diri datang Allah. Ngono artinya kamu akan diberitahu caranya bersyukur oleh Allah di saat nikmat itu sudah hilang dari kamu. Kowe lagi ape dikai ngerti carane mensyukuri nikmat sehat nalikane sampean loro. Halo. Paham mboten niki? Jenengan nis dikai ngrasakno nikmate kok ngombe ngunjuk kopi niku seger saiki niki kok gandang mbok syukuri, maka kamu akan diberitahu caranya syukur di saat nikmat itu sudah hilang. Jadi aja mbok peksa Gusti Allah itu njabut nikmat gitu loh maksudku. Dong nggih. Senap niat amuk pokoknya. Lho nggih, kenapa? Kita ini sudah lama ngamal wahidiyah, tapi kok jek ngene-ngene wae. Sing jerene wahidiyah itu litasfiyatil qulub wal ma'rifati billah. Salat wahidiyah ini disusun oleh mu'alif Mbah Yai Abdul Majid Ma'ruf Qaddasallahu sirrah, itu untuk litasfiyatil qulub, kanggo ngresiki ati kula sampean. Wal ma'rifat billah, untuk kenal dengan Tuhanmu. Tapi apa yang sudah kita dapat dari wahidiyah ini? Paham maksudnya nggih? Jadi wahidiyah ini sama sekali belum menyentuh kita. Sebab apa? Syukur kita terhadap wahidiyah yang fadlnya Allah ini kita belum ada. Jika wahidiyah iki ora dan gage-gage mbok gawe syukur datang Allah, apa yang dimau oleh guru kita sang mu'alif salat wahidiyah itu kita abaikan begitu saja. Apa yang Mbah Yai mau itu? Mujahadah. Atau bahkan ada kesalahan yang lebih kecil dari itu. Kita ini sok wis dadi pengamal, wis dadi pengurus, kemudian kita lupa dengan orang yang pernah berjasa memberikan wahidiyah itu kepada kita. Ini Pak, kasus yang sering terjadi itu. Kenapa kita berwahidiyah ini? Kok orang yang difutuh karo Gusti Allah? Kok orang yang dikai mukasyafah oleh Allah Ta'ala? Boleh jadi itu sebab kesombongan kita. Sombong kenapa? Karena kita melupakan sang guru yang pernah memberikan wahidiyah oleh kita. Teh mentang-mentang awake dhewe wis kenal mu'alif. Paham niki? Jenengan meneng niku paham napa? Kula mulai bingung. Bingung nggih. Maksudnya ngeten Pak, nek jenengan niku biyen wau Pak Wakil Rektor kan cerita dapat wahidiyah ini dari sinten Pak? Dari Dokter Effendi, gitu nggih, dari Dokter Effendi. Lah, delalahnya, iku umpama niku umpama. Pak Rektor iku mujadahe peng-pengan. Pol kae. Bahkan ngalahi Pak Dokter Effendi. Sampai beliau itu sampai dikai kelebihan untuk ketemu mu'alif dhewe bahkan umpamanya. Lebih saat itu loh kelemahan dan kesalahan kita itu kita melupakan wong sing tahu dadi wasilah ngekei wahidiyah dateng kita. Itu akan menyebabkan kefutuhe ati kula sampean itu terhijab loh Pak. Paham maksud kula nggih? Jenengan seneng nek ziarah nang gone Mbah Yai Majid, Mbah Yai Ma'ruf Donglo. Seneng nek dijak ziarah. Tapi lali Mbah Yai sing dik biyen ngekeki wahidiyah sampean iki. Patoke sampai dinggo cancangan wedhus iki ora mbok tau mbok ziarah.
Paham niki nggih? Itu penting, Pak. Karena apa? Dalam Wahidiyah ini kita ini diulang karo Kanjeng Nabi, diulang oleh mu'alif Wahidiyah untuk mata rantai batin kita sampai kepada mu'alif salawat Wahidiyah. Diwasilah ini ya Allah sallallahu alaihi rabbillah wa ilayya sayyidi binafrah wa sulatul khadratul aliyah tufadaha pun nggih. Jadi nomor satu, kita wajib bersyukur bahwa dalam hidup ini kita diketemukan dengan fadl yang berupa wahidiyah. Kemudian siapa orang yang diberi wasilah, diberi tugas oleh Allah, diberi tugas oleh Rasulullah untuk membawa wahidiyah ini kepada umat masyarakat? Sing ditugasi Gusti Allah, sing dipercaya oleh Allah dan Rasulullah untuk membawa wahidiyah ini sampai kepada kita para pengamal, itu adalah Hadratus Syekh Mu'allif Salawat Wahidiyah Sayyid Abdul Majid Ma'ruf bin Muhammad Ma'ruf Kedunglo Kediri. Pun udah paham tadi? Pun sekarang pertanyaan itu berkembang, Pak. Hari-hari ini kula niku wis jarang, Pak. Wong kula niki ten NU ya aktif, di Ansor ya aktif. Jadi wis ora pakai enek sing kritik wong bolo-bolo NU, bolo-bolo Ansor sudah tidak ada. Masalahnya saya di dalam. Jadi ngoten Pak Anas, guru kula niku ya Masrur nek ngulang ngoten. Kenapa selama ini NU dan Wahidiyah ini kok selalu dibentur-benturkan gitu kan, Pak? Ini betul. Ya itu karena salah kita sendiri. Salahnya apa? Kita tidak mau masuk. Ini ku dawe Romo Yai Masrur, ketua umum DWWSI. Siapa Romo Yai Masrur, ketua umum kita itu? Dia Suriah Nahdlatul Ulama Jombang. Jadi kurang aktif pola itu NU, ini Ansor. Maka mau tidak mau dengan kita gabung ke sana itu, mereka tahu akwal-akwal kita. Oh ternyata nek ngono bolo-bolo Wahidiyah tidak buruk yang saya bayangkan. Lho ngoten tujuane guru kula ngulangi tadi. Niki sekaligus proyek jasa jenengan nggih. Oh, terus surat zamane Wahidiyah dibentur-benturkan dengan NU itu sudah tidak zamannya. Kenapa demikian? Sekarang ini yang menjadi pertanyaan masyarakat, Wahidiyah itu sanate sopo gitu. Gimana ya ini? Jadi jenengan buatan usang gumun hari ini wakil rektor Unigoro jadi pengamal. Gak usah gumun. Di luar sana rektor-rektor itu sudah banyak yang mengamalkan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Guru-guru besar, tokoh-tokoh nabiyin itu sudah banyak pengamalnya. Termasuk kita ini juga sebagian besar adalah warga nahdliyin, gitu betul? Asli warga nahdliyin. Lalu buka dadane sampean ya tetap metu NU niku. Lha tapi kenapa terus sampean melu Wahidiyah dibenturkan sekarang? Ya karena kita ini kadang abai. Awake dhewe iku mengepek bener diri maksudnya. Kegiatan NU kita tidak mau aktif, tapi sampai ajak-ajak mujadah kono kon gelem. Lho gitu betul. Tengen kula Pak, acara Wahidiyah saiki di Joko Banser Pak. Estu nih. Acara pondok apa saja ada mujadahnya di situ di Joko Banser. Bolo-bolo Ansor kok teko jajasan hijau, itu hasilnya. Piwulangi guru saya seperti itu. Nah mulanya dulu-dulu tugas nek ingin cepat berkembang ya begitu. Paham nggih? Paham nggih? Ya ngono. Nah sekarang kita bicara sanad, Pak. Sanadnya Wahidiyah itu pripun? Silsilah ilmunya bagaimana?
Mu'alif Salat Wahidiyah Sayyid Abdul Majid Ma'ruf Qaddasallahu sirrah, beliau yang menulis dan yang menyusun Salat Wahidiyah yang kita amalkan hari ini. Halo, kasih nyambung nih, kasih connect, kasih nggih. Niku berguru kepada Romone. Siapa Romone? Simbah Kiai Haji Muhammad Ma'ruf Kedunglo Kediri, sing napa pendiri pesantren Kedunglo Kediri. Lah Mbah Ma'ruf niku murid langsung dari Syekhona Mbah Khalil Bangkalan. Lah kok jumbul iki piye? Mbah Ma'ruf niku murid langsung dari Syekhona Khalil Bangkalan. Lah Mu'assis Nahdlatul Ulama Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari iku ya murid Mbah Khalil Bangkalan. Wis dong saiki Pak. Mbah Yai Khalil Bangkalan ngaji teng kene Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud Terma. Dadi waduh, sanate waduh. Lha rumah Mbah Ma'ruf iki sapa? Gurune Mbah Majid. Mbah Ma'ruf niku wong sing terkenal pudungane iki lho. Jadi kan nek ningali majalah Tebu Ireng, Pak. Nggih, Mbak. Majalah Tebu Ireng itu menerbitkan biografi Mbah Ma'ruf, termasuk menerbitkan biografi Mbah Yai Majid Mu'alif Salat Wahidiyah. Jadi kan nek urung duwe WA-an nek Mbah Mudin itu dikirimi sampe. Niku Tebu Ireng, Pak. Sing duwe NU itu diterbitkan sudah. Di sana dijelaskan bahwa Mbah Ma'ruf itu meguru nanggone Mbah Yai Khalil Bangkalan. Berarti nek ngono Mbah Yai Khalil karo Mbah Hasyim iku tunggal. Wis dong bro. Pokoke mah di senane wong bingung nek sampe. Jadi Mbah Ma'ruf Sayyidina Mbah Ma'ruf kali Sayyidina Hasyim Asy'ari niku sama-sama berguru kepada Mbah Yai Khalil Al-Bangkalani, Mbah Yai Khalil Bangkalan. Lha di lain sisi Mbah Ma'ruf juga berguru tenggene Mbah Yai Soleh Darat pundi Semarang. Sinten Mbah Yai Soleh Darat niku? Mbah Yai Soleh Darat niku yo duwe murid jenenge Mbah Yai Hasyim Asy'ari, yo duwe murid jenenge Mbah Yai Ahmad Dahlan. Wes. Mbah Yai Ahmad Dahlan niku sinten? Sing duwe Muhammadiyah. Jadi jangan pernah dibentur-benturkan hari ini. Dong nggih. Lho ngoten. Pun gini-gini nggih, Mbah Yai Majid Mu'alif Salat Wahidiyah ngajine teng kene Romone nggih menika Mbah Yai Muhammad Ma'ruf Kedunglo. Mbah Yai Ma'ruf Kedunglo ngajine teng kene Mbah Yai Khalil Bangkalan. Mbah Yai Khalil Bangkalan ngajine teng kene Syekh Mahfud At-Turmusi, Syekh Mahfud Termas. Mbah Yai Syekh Mahfud Termas niku wong Termas Indonesia ngene ngomong. Ngajine teng pundi? Teng kene Said Abi Bakar Syatok di Mekah sana. Niku sing duwe kitab I'anatut Thalibin. Kowe gak tak critane ngene kok randang mantep kowe dosa gedhe tenan. Tenang lho. Kok si umek ke masalah sana. Kok nggih? Dong nggih. Wis kok sakeh ngaji dhewe. Sampe sikok nang wis diwakili tenan. Iling nggih. Nah, semoten mawon. Jadi subhanaman lam yusil ila awliyaillahi illa man arada ayyusilahu ilaihi. Ini dawuhipun Syekh Abdullah. Jadi siapa yang tidak kenal dengan kemasyhuran kewalian seorang Mbah Ma'ruf Kedunglo,
Jadi nek duwe putra Mbah Yai Abdul Majid Ma'ruf terus iso menyusun sholawat seperti ini, wis bukan sesuatu yang mengherankan. Anake wali, Pak. Iya kan betul? Iya. Anake wali, Pak. Jadi Wahidiyah ini amalane sing gawe ku wali. Nah, dawuhe Sayyidina Athaillah yang saya sampaikan tadi bahwa kowe orang ngarah katik dipethukno waline Gusti Allah, nek ora Gusti Allah iku duwe karep nang gone awakmu ben cedhak nang gone Allah. Jadi kita dikenalkan dengan mu'alif surat Wahidiyah ini, itu carane Gusti Allah untuk menarik hati kita supaya kenal Gusti Allah. Paham ini ya? Paham ya? Belajar bareng-bareng ini bukan pengajian. Mulai bodoh sampai sampean kok iso. Nah, terus caranya dispundi Gus. Kula niki wis ngamalno Wahidiyah sekian lama, tapi kok ati iki yo ngene-ngene wae gitu. Sirene mandi kena diwo popo. Sing Pak Rektor wis atine sumpek iso ayem, padahal urung suwe ning ngamalno. Sing sampeyan awake dhewe kula sudah dari bayi krocot itu wis ngamalno. Tapi sampai hari ini apa yang sudah kita rasakan terhadap pengamalan Wahidiyah ini? Gue dikoreksi bareng-bareng di Al-Fatihah. Ya syukur. Alaihi wa nurul khubiyati lana aslahu wa rukahu atriki Faqantulah tuah bertawaruk Wadisa liya sehidi semoga bertawaruk Nusmasun hadida al-Fatihah Pun, wawan tersik lewat saya tentang sangat tadi, termasuk sing tahu diguruni karo Syekhina Ma'ruf kedulu. Mbah Ma'ruf niku tahu berguru, tahu nyantri tenggene Mbah Yai Soleh Langitan. Langitan ini gitu Pak? Lah kok wong Tuban ora melok ngamal lho judule piye? Wong Mbah Ma'ruf iki kulaan ilmu no. Tuban. Jadi orang umur kalau Pak Rektor wong rengel ya, rengel iki Pak. Tuban. Betul umur. Wis kudune Wahidiyah itu sebar pesat di Tuban ini. Karena apa? Karena Mbah Ma'ruf itu tahu meguru nomor Mbah Yai Soleh Langitan. Langitan itu ndi Pak? Lah iya toh. Kita sapukan kok rawani ngene. Tahu mobil Pak. Lho iki bener. Ya sapi ale kok gak wani ngene. Lah nek direpotno nang direpotno to karuan gitu nggih. Lho ngoten lho Pak. Nek yakin niku wis yakin kok. Wis kok mau senengane kok ngene niku. Jadi satu hal yang lagi yang perlu dikoreksi bersama. Pertama, syukur kita kepada Allah terhadap Wahidiyah itu kurang. Wis kita mau ngoten nggih. Ojo sampai awake dhewe getune piye? Kamu diberi cara syukur oleh Allah dengan cara yang lain. Cara apa? Gusti Allah itu nek maksa hambane kon syukur iku nikmate dijabut, Pak. Jadi sampean niku gak ora piye-piye moro-moro kok ngelu sirahe. Kuwi lagi krasa nek sirah orang ngelu kuwi nikmat. Nggih ta mboten? Nggih ta mboten? Sampean ngrasakno rokok disamsu enak kuwi, Pak. Kuwi nek seger waras. Nggih ta mboten? Seger waras nikmat to dudu? Nikmat. Lah kuwi kok lali ambek sing ngekeki nikmat. Kowe ape dielingno karo Gusti Allah dengan cara yang lain. Carane apa? Wis dikeki loro. Nek wis loro rokok enak to gak? Apa Gusti Allah mbok paksa untuk mengingatkan dengan cara itu? Janganlah. Wahidiyah ya begitu, Pak. Wis dikeki fadl Wahidiyah iki
dandang gage-gage mbok syukuri dengan cara yang diajarkan oleh mu'alif, maka kamu sama dengan memaksa Allah untuk memberikan cara yang lain. Kita bersyukur terhadap Wahidiyah ini. Serambut undang nah ya wes kok. Supaya angker nak Tuban yo ngamuk gitu. Karena saya ini hidupnya di Tuban, ikut bertanggung jawab gitu. Ada jadi tawasul kita datang, kita refresh, kita upgrade, kita update. Napa? Kemuritan kita itu datang mu'alif itu kita update. Diupdate terus kudu. Jadi ada mata rantai silsilah yang harus kita lalui. Sampean kudu tawasul, kudu iling tawasul iki gak kudu ilah hadrati, Pak. Jadi sing tahu berjasa sampean oleh Wahidiyah dik biyen kondi kuwi kudu ra leh mbok lalekno. Minimal sampean harus ingat karena itu mata rantai yang menyambungkan kita kepada mu'alif. Jadi leres nih Pak Rektor. Jadi saya konfirmasi Pak Rektor. Yang dari yatim mandiri itu Mas Imam kah? Mas Imam ya. Oh, okay. Karena kapan hari itu diskusi WA sama saya. Lah istrinya Mas Imam yang jenengan sebut pengamal tadi itu misanan saya gitu. Jadi kalau nek mboten salah niku ngoten nggih. Ngoten Pak. Jadi kalau kapan hari itu Gus dapat salam dari Pak Nur Sopo, rektor. Mosok aku kena rektor. Kenalan gue yo mau buruh-buruan wedhus sampean gitu. Oh, tak niki ketemu. Ya sing ngoten niku Pak, ya suddu ba'dukum ba'du itu. Wahidiyah itu seperti itu. Ya suddu ba'dukum ba'du. Orang jarak kok kuwi merem bateh. Lah, wis ngamalno. Iki mbok urut-urut mambu bateh. Mambu bateh, mbok bateh mambu. Nggih. Mungkin istiqomah Pak Rektor nggih. Baik. Terakhir iki. Sesuai terakhir. Min ulumi ahlil haqiqah. Kula nek ngaji ku sinau sik Pak, tak tulis sik. Jadi kula niku ben dipandu oleh kitab. Nek kitab ku tak gorene kan gede Pak, sungkan mek sampean. Jadi kula tulis ten HP kadang kalau tulis. Jadi biar kita ini dipandu oleh kitab, orang kedabur sak karepe dhewe. Lha kula niku sering gitu. Kalau ndak ada panduan niku mesti ngedobos sak karepe dhewe. Kedosa. Dosa. Sampeyan ado-ado mriki kon jenuh kon dipe ngaji tem mriki ternyata dijak ngedabur. Dosa apa? Sing dosa sapa? Kiai ini. Pun. Niki sampean kena buka tengene kitab jenenge An-Nafahatur Rabbaniyah. Karanganipun Syekh Asim Ibrahim, halamanipun 94. Jelas valid iki. Sampeyan kok nek gak duwe kitabe tak kei PDF aku duwe, Pak. Didhawuhaken di kitab itu min ulumil ahlil haqiqah. Sudah terkenal di kalangan ahli hakikat, berarti ulama-ulama tasawuf. Ada min ulumi ahlil haqiqah anna sirral wali fi khisbi. Sak temene kualitas seorang wali itu sangat ditentukan oleh hizibnya. Jadi nek sampean kepingin tahu, karena layak riful wali ilal wali, tidak akan pernah tahu si A si B ini wali kecuali podo wali ini. Wali ini Gusti Allah Pak, itu wali murid, itu wali kota. Enek wali ini Gusti Allah, itu gak mungkin enek wong ngerti nek gak podo-podo wali ini. Layak riful wali ilal wali, kan gitu konsepnya. Lah terus penjenengan ngamalke Wahidiyah. Wahidiyah itu gawenane ditaklif oleh putrane Mbah Ma'ruf yang sudah sedemikian terkenal walinya.
Mbah Ma'ruf niku dik biyen zaman sugeng Mbah Hasim, beliau itu adalah mustasyar Nahdlatul Ulama. Nah, sik kurang mantep nah. Sik tembok bentur-bentur nah. Sampeyan mosok gak tau ndelok YouTube to, Pak. Wong Gus Dur ya. Pendapatnya gimana tentang Wahidiyah? Nggih mboten? Apa sing ngenyek kuwi ndak wis luwih alim timbang Gus Dur apa? Nggih, mbok nek ngono. Ketua Umum PBNU Simbah Kiai Haji Said Akil Sirot bolak-balik kan derek kubro, sambutannya seperti apa? Saya tuh gitu. Lah kok sing kiai kampung itu akan lewo? Apa wis luwih alim timbang Mbah Kiai Said ngono lho maksudku? Apa wis luwih alim timbang Mbah Gus Dur gitu lho? Nek gak seneng gak masalah, aloke wi lho aja maksudnya. Maksudnya gak diamuk gak roh ya. Ya yes, pokoknya sing ngamuk-ngamuk ini penggawean kula nggih, sing apik-apik bagian ya sak durung ngoten lho. Jadi sing bagian ngamuk iki bagian sing nom-nom ngeten iki. Sing halus-halus iki bagiane satu alim. Karena Wahidiyah ya butuh Pak wong sing kudu ngamukan ini kudu enak. Wong Nabi mawon butuh Sayyidina Umar kok nggih. Lah iya to, rasa seneni. Ngaji Wahidiyah kok mau gak lemah lembut blas. Jadi harus ada sing mewakili karena sesuatu yang hak itu kadang kudu dijelaskan dengan cara ngamuk. Pun min ulumi ahlil haqiqah termasuk sudah maklum sekali, sudah diketahui oleh hampir seluruh ahli makrifat ahlul haqiqah. Apa pendapatnya? Anna sirral wali fi hizbih. Nek pingin tahu sirinya seorang wali, sampean cukup bisa melihat apa hizib atau doa yang dia buat. Jadi nek sampean pingin roh ukurane wali ki sak pira, sampean delok hizibnya, sampean delok donga sing digawe. Halo? Tasik connect? Angger wis gak connect wis ngono. Wa maqamuhu fi sighati salatihi 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Anda ingin tahu sejauh dan setinggi apa makom sang wali itu, maka fi sighati salatihi 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bisa kamu ketahui dari sighat atau lafaz demi lafaz sholawat yang disusun oleh wali itu. Aku urung bahas Wahidiyah loh, lagi bahas kitab An-Nafahatur Rabbaniyah. Kowe nek pengen roh sirine wali, siri apa? Rahasia-rahasia yang ada di hatinya wali, maka lihatlah fi hizib doa yang disusun oleh wali itu deloken. Maka kamu akan tahu siri wali itu. Wa maqamuhu ala sighati sholatihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Anda kepingin tahu makom sakpira dhuwure seorang wali itu, bisa cukup Anda lihat dari sighat sholawatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maka nek sing Allahumma sholli alaihi balas wedi to ngantuk to kefokusen wis gak tak kaya kendor blas pokoke. Wa maqamuhu ala sighati sholatihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wah ngono lho Pak, ben ora diarani wong medhit. Hal adullukum ala abkhalil bukhala, kata Rasulullah. Cung, gue pengen tak dudoi sapa wong sing paling medhit sak alam donya, kata Rasulullah. Nggih Kanjeng Nabi, sinten niku? Lho, enek wong medhit sak kayunan ngono ae, Pak. Lah wis poleleke lho, Pak. Kuwi paling medhit sak kayunan. Unyeng-unyenge telu ngono bar. Jitoke lha sing ulang sapa? Kok doroh. Jitoke
Niku medepe wong sak kayunan lagi. Padahal kata Rasulullah itu abkhalul bukhala. Kowe pengen tak dudoi wong sing paling medhit dhewe sak alam donya. Nggih Kanjeng Nabi, bala ya Rasulullah. Wong sing paling medhit itu adalah idza dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Sokeh. Rasa takok sokeh to ora sokeh. Orang di mana ketika mendengar asmaku disebut kata Rasulullah, dia tidak segera membaca sholawat kepadaku. Sopo kuwi Pak? Wong paling medhit eneng asmane Kanjeng Nabi disebut dhewe mbideg kae. Meneng ae, ora ndang gage-gage Allahumma sholli alaihi. Wis tak peleni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki sik kleru Pak. Lho, tak lurusone. Ngaji gak butuhe ngoten ta ya? Lah kita gak bolor tak kandhani kok kowe. Asmane Kanjeng Nabi niku sinten, Pak? Halo? Muhammad to nggih? Muhammad napa sallallahu alaihi wasallam? Muhammad napa sallallahu alaihi wasallam? Muhammad. Lah sampean pe selawat kok ngenteni sallallahu alaihi wasallam iki napa? Lu kudune kan idza dzukirtu indahu wa lam yusolli alayya. Ketika asmaku disebut, asmane sinten Pak? Muhammad. Kene wis muni Muhammad cek mau weneng sallallahu alaihi wasallam. Oh sole telat gitu. Diamuk nih. Ngoten nggih? Dibenerno nggih, dipasno nggih. Angger krungu Muhammad ya wis nang Allahumma sholli alaihi. Bah kiyaine muni sallallahu alaihi wasallam bah ora pokoke asmane Kanjeng Nabi kuwi Muhammad. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami maulaya salli wasallim daiman abada ala habibika khair lil khalqi kullihim. Sinten asmane Pak? Allahumma sholli alaihi. Sampai nyebut aku selawat. Ku nek kiai ini gak muni Allahumma sholli alaihi, yo gak nek kiai ini gak muni sallallahu alaihi wasallam, yo luput Pak. Biasane. Pun terusane. Fal awsaf allati yasiful wali biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam niki masih terusane wau nggih. Fal awsaf allati yasiful wali biha nabi sallallahu alaihi wasallam fi salatihi tasyiru ila darajati dzalikal wali wa maqami. Sifat-sifat Kanjeng Nabi yang disematkan di dalam redaksi sholawat yang disusun oleh wali itu tadi, itu bisa sangat menunjukkan makom dan derajat seorang wali penyusunnya itu. Cek gak cetho Jawa saiki. Sifat-sifat Kanjeng Nabi kathah to nggih. Sifat-sifat Kanjeng Nabi sing disematkan apa disematkan sing dipasang tenggene redaksi sholawat niku itu menunjukkan yaitu makomnya wali sing nulis kuwi kata niku dawuhipun Syekh Asim Ibrahim. Kamu pengen tahu makomnya wali itu seberapa? Delok susunan sholawate, sifatnya Nabi apa yang tersemat di situ, ya itulah makomnya wali itu. Dereng bakas wahidiyah loh. Benang lali. Dereng bakas wahidiyah. Oke, sekarang kita bahas wahidiyahnya. Terus tembutan nih. Dalam redaksi wahidiyah sampean delok
Allahumma ya wahid ya ahad. Allahumma itu asmaul a'dham. Ya wahid itu asmaul husna. Ya ahad asmaul husna. Ya wajidu asmaul husna. Ya jawad asmaul husna. Susunane iku lho sampean delok. Apa kata Allah? Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Allah itu punya nama-nama yang baik, 99 nama yang kita kenal dengan asmaul husna. Maka fad'uhu biha, kamu berdoalah dengan nama-nama Allah yang baik itu. Jadi sing ngongkon donga nganggo asmaul husna iku sapa, Pak? Gusti Allah. Lah diwahidiyah urung apa-apa iki lho. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad piro asmaul a'dham siji, ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad 4 asmaul husna. Kini tak ocai Pak sampai baris sisuk rabar. Terus estu nih. Kamu nggak tahu apa faedahnya ya wajid, apa faedahnya ya wahid. Kena opo kok ya wahidin nang ngarep gak ya ahad dhisik. Tahu mikir ngono apa ora dadi pengamal iki. Semboten Gus pokoke tak waca ya sapek timbang ora. Gus yang penting butuhan cukup sisuk gak wes. Pokoke angger weteng loro ya mujadah. Duwe anak urung payu rabi. Jadah wis apik. Wis apik. Pun wis sing global-global aja. Gak usah sampai siri-sirinya ketahuan. Sebenarnya wis dadi wali paham diri. Allahumma ya wahidu ya ahad. Allahumma asmaul a'dham. Ya wahidu asmaul husna. Ya wajidu asmaul husna. Ya jawad asmaul husna. 1 asmaul a'dham, 4 asmaul husna. Itu mengawali redaksi sholawat wahidiyah. Terus berhui salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dolalin naik. Mau sudah alih dulu. Salli wa sallim wa barik. Ya Allah paringono rahmat salam, rahmat. Wa sallim berilah salam kepada Rasulullah. Wa barik dan berikan barokah. Itu yang dipilih oleh Mu'allafat Wahidiyah. Salli wa sallim wa barik. Kalau jenengan melelaah apa yang tertulis di Al-Barzanji, apa kata di sana? Al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ngoten ta? Gitu mboten? Tak baleni. Al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alai. Al jannatu ta swarga wa na'imuha plus sak nikmat-nikmate swarga itu disediakan untuk siapa? Liman yusalli wa yusallim wa yubarik alai. Sempurna ora? Loh, gak dijawab. Sempurna mboten? Nek kowe mau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad urung sempurna, yakin durung. Urung oleh al jannatu wa na'imuha. Karena untuk membeli al jannatu wa na'imuha, surga plus sak nikmat-nikmate itu tukone 3, Pak. Sholli wa yusallim wa yubarik. Kita di wahidiyah ini Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad. Terus napa? Sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Piye? Cocok iki terus. Wis karuan barang mesti to cocok.
Wis aja akeh utah kok. Utah. Jadi ngoten nggih, poin pentingnya adalah kalau Anda kepingin tahu sepiro kualitasnya mu'alif, sampean delok sifat-sifatnya Rasulullah yang tersematkan di dalam selawat yang disusun oleh mu'alif itu. Apa sifatnya Rasulullah di sana? Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nurul khalqi, nur cahaya makhluk, hadiyal anami, apa? Pemberi petunjuk kepada seluruh manusia. Gitu betul. Terus wa aslahu, duhai Kanjeng Nabi sing dadi asal kedadiane makhluk. Wa ruhahu, wahai ruhnya seluruh makhluk. Adrikni, berilah bimbingan kepadaku, dekatkanlah diri ini kepada. Jos berapa? Jos itu. Nek kur bogo nyaur utang kentengen Mbak, yakin. Mujahadah wahidiyah iki Pak, iki aja banter-banter sampean tok kan. Mujahadah wahidiyah iki Pak. Nek kur mbok gawe nyaur utang ngilangi sumpek iki kentengen lho. Lho kok mau guyu model. Kentengen. Karena apa? Sing belajar karo wahidiyah ini rohani kita. Litasfiyatil qulub wal ma'rifat billah. Ngresiki hati. Karo ngenalno ati kita kepada hadratullah taala, musilatin lil hadratil aliyah. Al-Fatihah. Pun mesti tasik kuwata catatan saya yang belum terbaca, tapi karena waktunya sudah relatif malam, paling tidak sedikit itu tadi kudu ngekei tambahin rasa manteping manah kita terhadap wahidiyah. Nggih Pak nggih. Sepakat dengan Gus Anas tadi, tanpa sedikit pun mengabaikan amalan-amalan yang lain. Wih, catatan penting wih. Kula niki nek wis melok wahidiyah, usah melok tahlil to gak Gus, wajib melok. Lho ngono. Kula niki nek wis wahidiyah melok fatayat muslimat to mboten Gus, wajib melok. Gus Bib iki bendino ngisi acara fatayat muslimat andene. Ngekei contoh bahwa kita dibimbing mu'alif ini untuk rahmatan lil alamin. Jangan mengkotak-kotak diri. Kadang kita Pak yang mengkotak-kotak diri. Jadah serawak ke pepol, dijak kumpulan berjanjian, tapi sampean ngejak bolo-bolo berjanjian mujahadah dia gak gelem sampean mangkel. Sapa sing kleru tak takoki? Lho gitu, nggih Pak nggih. Lho ngoten lho. Jadi ngoten mawon ngoten mawon. Mugi wahidiyah niki kita bawa sampai akhir hayat. Allahumma amin. Dadi benjing aja gawok apa? Aja gumun ketika kita dibuka di alam kubur nanti, ditinggal kalau keluargamu sing diceritakno teng ngene kitab. Tapak kakine wong sing napa? Wong sing ngetepno sampai nang kuburan kuwi. Nggih. Telapak kakine teplek sandale iki kan krungu jirene. Jere kitab lho niku. Krungu, awake dhewe krungu Pak. Ya. Anakku mulai bisa. Nggih. Itu kita akan tahu besok. Di saat keluarga kita sudah meninggalkan kita semuanya, saat itu di kondisi yang paling kritis itu awake dhewe plet ya depong ulon kae Pak. Lha iku bayangno mulai sakniki ora sang ngenteni kenyataane sok mben. Ngoten lho. Man aqyasun nas. Ada sahabat Ansor tanya kepada Rasulullah, man aqyasun nas. Kanjeng Nabi sinten sih
umat jenengan yang paling cerdas itu siapa? Umat jenengan sing paling pinter itu sinten? Dudu wong sing di perusahaan, Pak. Jawab Kanjeng Nabi. Kata Rasulullah, siapa umat panjenengan yang paling cerdas itu? Faqal, Rasulullah menjawab, aksaruhum dzikran lil maut. Umat sing sesering mungkin dia itu mengingat kematian. Umat sing sesering mungkin dia mengingat kematian. Itu yang paling cerdas. Terus wa asyadduhum isti'dadanlah. Dan sawise iling kematian itu dia bekerja keras, berusaha semaksimal mungkin untuk nyiapke sangu sing ape digorono. Rono di alam kubur. Jangan heran besok ketika kita mengikuti tuntunan mu'allif salat wahidiyah ini, sesering mungkin kita mengikuti mujahadah ini, besok kita ditinggal oleh keluarga kita saat awake dewe-dewean niku mau, Pak. Di situ mu'allif salat wahidiyah menyapa kita. Allahumma dikumpulno dijak dipethukno Mbah Ma'ruf promone sekaligus gurunya. Maka Mbah Yai nak nyebut itu Syekhul Wali, guru sekaligus orang tua. Dipethukno Mbah Ma'ruf. Lho, Mbah Ma'ruf ngopi ambek Mbah Hasim. Umpamane ngoten. Aja ngumun ya, Pak. Muga-muga Allahumma ja'alna minhum. Kita termasuk di golongan itu. Ngoten nggih? Jadi termasuk faidah dan fadilah wong sing mempeng sholawate, wong sing terbanyak sholawatnya itu adalah wahwa hadirun inda sakaratil maut. Kanjeng Nabi akan menunggui kita di saat sakaratul maut. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Ngoten nggih. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Tilokno tanggamu. Kang, ya Sayyidi Rasulullah penon ndi? Nggih, Pak, tanggoku ngono, Pak. Nggih apa ya Sayyidi Rasulullah nanti kuwi? Ya Sayyidi ya Rasulullah. Wes. Pun mantap sekali. Wedi dilokno to gak sean? Wanita sapuan ora? Al-Fatihah. Mugi barokahipun mujahadah rubuh sana kalau niki nyebabi pribadi kita masing-masing, keluarga kita, masyarakat kita ditoto karo Gusti Allah sing sak sae-sae. Barokah sholawat yang kita baca, mujahadah yang kita lantunkan, umat masyarakat bahkan wong sing paling gak seneng mbek wahidiyah niku diparingi keluberan rahmat karo Allah Ta'ala. Jadi kalau nate maca kitab ora bar neh. Kalau nate maca kitab ngeten. Sumben wali kuwi nek dikai hak syafaat karo Gusti Allah. Wali niku nek dikai hak syafaat karo Gusti Allah. Hak nolong maksudnya nggih. Hak nulung wong murite niku sing didhisikno iku malah dibiyen sing membenci wisik, Pak. Aku iso jublek maca kuwi. Piye maksude? Ngono, Mbah. Estu, Mbah. Enten kitabe, Mbah. Lha kula gong wani nerangno mari aku dhewe rung paham. Tapi persis seperti itu, Pak ya. Jadi wali niku sok ben nek dikai hak syafaat. Iku sing didhisikno disyafaati ditulung iku malah wong sing biyen niku musuhi dhek. Dadi kuwi kudu matur nuwun ambek wong sing dimusuhi kuwi. Iso uga sing ditulungi Mbah Yai Majid wong kuwi sik kok iso. Sing sampean mujahadah gayane. Tapi maksiatun aurasat izzan wastikbaran
khairun min ta'atin awrasat dhillan waftikor. Ketoke mujadah mempeng iso nangis kadang bahkan mbuh nangisi dosa, mbuh nangisi kredit macet gak roh kula. Mempeng jamaah, mempeng ibadah. Tapi di pandangan Allah maksiatun awrasat dhillan waftikaron. Wong pelaku maksiat, wong sing wis dicap karo masyarakat iku orang sing paling abangan sekalipun. Toto lahir dhek iku senengane maksiat, senengane nggodha wong, gak tau sapa masjid toto lahir. Tetapi aurasat dhillan waftikaron, dengan kemaksiatan yang dia lakukan itu, dia iku malah rumangsa rendah di hadapan Allah. Ayo Kang melok aku nang masjid. Gak Kang, aku sapa? Delok to tato tok awakku. Rambutku abang, ceplikan. Ora tau sapa masjid. Kok mbok jak nang masjid isin sampai pangeran. Itu berarti maksiat yang melahirkan orang itu malah semakin merasa dirinya itu rendah diri. Maksiatun awrasat dhillan waftikaron. Niku kata hikam khairun min ta'atin awrasat izzan wastikbaron. Itu di mata pandangan Allah jauh lebih mulia pelaku maksiat itu dibanding kita yang saat ini mujadah tapi melahirkan perasaan sombong di hati kita. Merasa diri kita lebih baik daripada wong sing nok ratan-ratan kae. Merasa lebih baik timbang wong sing gak teko mujadah hari ini. Padahal boleh jadi wong sing gak teko iku saiki lagi ngrumat ibuke loro. Tapi sampean wis kedisian suudone. Berarti taat kita ini mewarisi sebuah kesombongan, keangkuhan di hadapan Allah. Itu kata ulama tasawuf lebih baik wong nok pinggiratan sing tatonan gak tau ibadah tapi melahirkan hatinya itu merasa dirinya rendah di hadapan Allah. Paham to ora kok iso meneng ae? Paham ya? Lho ngono wae, mujadah iki ngono. Kon merasa salah, ora kon merasa luwih apik. Kita ini kan biasa Pak, ajak-ajak wong mujadah gak gelem rumang samis paling elek wong. Wah Gus tak angel ngejak ya pisan pintu. Lah di dalam kalimat itu loh ada unsur kesombongan. Lah sampean kalau melihat ceritane sinten Abu Yazid Al-Bustami. Nah setuwone Pak. Pun sesuk meneh nggih. Pun monggo kita wusul datang Allah, kita sowan datang Allah, sowan datang Rasulullah, nyuwun syafaatipun Kanjeng Nabi, sowan datang wasiat zaman, nyuwun tarbiyah, nyuwun nadroh datang Mbah Yai. Mugi-mugi fadl berupa wahidiyah yang kita dapat ini mampu kita amalkan, mampu kita terapkan dan mampu kita siarkan kepada siapa saja. Allahumma amin. Sehingga masyarakat kita ini cepat sadar bahwa Allah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk ahli-ahli kubur yang tadi dibaca oleh panitia. Kita ikut ceritakan dalam doa kita, dalam permohonan kita, muga-muga kabeh dilimpahi rahmat Gusti Allah sing lagi nampa azab fitnah kubur dan dibebaskan oleh Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Termasuk orang-orang yang dulu ditugasi Allah sebagai wasilah, orang yang memberikan wahidiyah kepada kita di mujadah ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad. Sallallahu alaihi wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita hati dan kasih yang ma'rufatullahi wa fi rabbi wa akhirati. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad. Sallallahu alaihi wa barik ala sayyidina Muhammad wa
نفسه بعدد المعلومات الله وفي رضاه وعنده اللهم يا واحد يا أحد يا وجد يا جواد صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل حكيم على رسول عدد معلومات الله وفي رضاه وعنده اللهم لما أنت أهل صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيع خطيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أنت وحدنا بوجه البحر حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نحس ولا نتحرك ولا نسود إلا بها وترزقنا تمام بفضلك يا الله وتمام نعمتك يا الله وتمام معرفتك يا الله وتمام محبتك يا الله وتمام رضوانك يا الله صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه عدد ما خلق لك وعشرك برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله رب العالمين يا شافع الحوض الصلاه والسلام عليك واسألوا وليس لي يزيد سوى أن أتبع شخصا شفيعه بالصلاة والسلام عليك أن خلقي هدي لنا وأسله ورفعه أدركني وقد ظلمت أبدا وربي وليس لي يزيد سوى فإن أتبع شخصا شفيعه بالصلاة والسلام عليك أن خلقي هدي لنا وأسله ورفعه أدركني وقد ظلمت أبدا وربي وليس لي يزيد سواك فإن أتبع شخص هذا يزيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا أيها الغوث السلام الله عليك ربي انظر إلي يا سيدي بنظرة صلتك الخير يا أيها الغوث السلام عليك ربي بإذنك وانظر إلي يا سيدي بنظرة صلتك يا أيها الغوث السلام عليك ربي انظر إلي يا سيدي بنظرة صلتك الخير بالعام يا شافع قلبي حبيب الله صلاته عليك معصية إلا الولد التي في بلدة خطيئتي يا سيدي شافع قلبي حبيب الله صلاته عليك مع سلامه والولد التي في بلدة خطيئتي يا شافع قلبي حبيب الله صلاته عليك مع سلامه الله وطلب حباتي في بلدتي خطيتي يا سيدي وأمتي يا سيدي يا رسول الله سيدي يا رسول الله يا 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 سيدي يا سيدي يا رسول الله يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع آل وجل أمام نصر الواحدية لرب العالمين يا ربنا اغفر لشرفته واهدنا يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع آل وجل أمام نصر الواحدية يا ربنا اغفر لشرفته واهدنا فألف بيننا يا رب يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع على آله وجل نصر الواحدية رب العالمين يا رب
khalaqta wa halifadah ya Allah mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa halifadah ya Allah ya mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa halifadah ya Allah ya mujahadah ya Allah ya mujahadah rubu'i sanah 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 ya Allah ya mujahadah nisfi sanah ya Allah ya mujahadah nisfi sanah ya Allah wa fi hadhihi mujahadah nisfi sanah ya Allah istighfar al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihamdika subhanaka a'udhu bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam berkati wa syahada sama alihi wa sahbihi ya Allah ya Allah ya Allah Allahumma bihamdika subhanaka a'udhu bi sayyidina Muhammadin sallallahu berkati wa syahada sama alihi wa sahbihi ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhu Allahumma bihamdika a'udhu bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam berkati wa syahada sama alihi wa sahbihi ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhu sami'a al-amin ya hada wa ja'al fi ta'zim wa jami'a واجعل في تأثير قليل تبليغ جميع العالمين إذا أنا هذا واجعل فيه تأثير قليل فإنك على كل شيء قدير وبإجابة الشكر فإنك على كل شيء قدير وبإجابة الشكر فإنك على كل شيء قدير وبإجابة ففروا إلى الله ففروا إلى الله ففروا إلى الله ففروا قل جاء الحق وزهق الباطل من الباطل من زهق قل جاء الحق وزهق الباطل من الباطل من زهق قل جاء الحق وزهق الباطل من الباطل من زهق الفاتحة. Para hadirin wal hadirat musyahidin musyahidat yang kami hormati, kita tenangkan kula Gusti Allah paring kemampuan kula dari akan mujahadah panjenengan sedaya malam ini. Tentu banyak ketidaksopanan, banyak tutur kata yang kurang baik, kurang elok, kurang sopan dari penyampaian kami. Mohon kiranya dapat dilupakan, itu maaf yang seluas-luasnya. Betul ya Pak ya? Mohon pangapunten sak kata-katanipun, semoga kalimat-kalimat kasar kula niki tidak mencidrai dan tidak melukai wahidiyah itu sendiri. Allahumma amin. Ini semata-mata semoga tidak hanya keluar dari nafsu saya, tapi mungkin-mungkin ingkana khairan fahuwa minallah. Jika yang kami sampaikan itu ada benarnya, maka kebenaran itu mutlak milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau ada kesalahan, mungkin kesalahan itu adalah dari pribadi saya pribadi. Bukan mungkin, pasti kesalahan itu dari kula pribadi. Sehingga sekali lagi al-arju al-afa minkum, kula nyuwun pangapunten ing sak kata-katanipun. Mugi-mugi dados pertemuan yang penuh barokahipun Allah Ta'ala, barokahe mujahadah, barokahe maulid Nabi. Kita semuanya termasuk golongan umat-umat yang berhak dapat syafaatnya. Allahumma amin. Maten akhiran wa afa minkum billahi taufiq wal hidayah. Hamda Rasul sallallahu alaihi wasallam syafa'ah talbiyah wa minallah sanadul barakah wal karamah. Wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.